Sergio, patulak lang ha, patulak. Patulak lang, huwag mong iilayin yung tali. Huwag masyadong ma-stress. Tony, patawain mo kami, mag-dive ka. Tulak lang, tulak. Uy, stress na pala. Tulak, Tony, tulak. Kaya mo yan. Tulak lang. Guys, sinilas mo manatanggal. Oo. Jay! Ingat sa kable, masakit. Kuya Tony. I got you, Miles. Got you. Kaya mo yan, kaya mo yan. Huwag ka magpatalo kay Ariel! Okay, go! Bago na yan si Ariel! Ariel, dito ka. Sarapid ko. Kevin, kaya mo yan. Yes! Sergio! Oras yan, hindi ako kamalina. Yan, masakit yan. Go! Si CJ. Masakit sa paa. Masakit sa paa. Kaya ni CJ yan. Mas maganda kang bakla dyan. Go Tony, go Badet. Hindi totoo yan! Mas maganda buhok mo dyan. Hindi totoo yan! Yay! Go Me. Pili ka sa tubig, sa tubig ka lang tumingin. Halin, masakit sa paa. Nagdanggal ka ba ng ano? Ha? Naka-video yan. Ay, ganun ba? Tulaling! Sumplay pala. Magalaw ng pusa, oh. Iyon, oh. Pinuno. Pinuno namin yan, oh. Halin, ready na anak, kaya mo yan. Malayo! Pinuno namin yan. Jay! Pinuno namin yan. Sa tubig ang tingin para walang anod. Hindi mo nabahan. John, magugas na rin. Kaya mo yan, girl. Dahan-dahan, sige, relax, relax. Sayad mo yung sinalat mo, girl. Sayad mo. Yan. Yan, gano'n mo lang, gano'n mo lang. Diba? Slide lang, ha. Sayad mo. Slide lang. Go, girl. Next! Go, Tanjo. Joy. Go, girl. Hindi ka na unang pipito sa pagkasang Siya nanginginig yung tuhod ko. Yo, hinilay ka namin. Hindi ka malalaglag. Ang galing mo. Slide lang, slide lang. Slide, slide, slide. Slide ba yung sinalas mo? Slide ba yung sinalas Slide mo? ka nila. Yung paa mo, Ate Iris, sakit sa paa. Kaya mo Slide. yan. Slide lang, girl. Slide, Ate Slide. Iris. Slide, Tanjo, slide. Mean. Mean. Okay lang yan. Mean. Tanjo, bilis! Yung oras. Bilis pa doon. Go, Yari! Bye! Go, bye! Bye, go. Slide, slide. Slide lang. Wag mo lang. Ate Irene. Ate Irene. Ate Irene. Slide pa yung sinalas mo. Pasay! Slide lang. Slide pasay. Jem, Hindi ka namin. bye, slide. Slide lang. Yari, kaya mo yan. Yo, bilis! Slide! Slide! Ay, ay. Slide! Ay. Ay. Yo, slide pasay. Tulak mo. Wag mong hilahin. Yan, ganyan. Yan, ganyan. Ay. Tulak mo.
Go, bye! Huwag mong hilahin. Malapit ka na doon. Aray ko. Next! Okay. Jen! Go, Jen! Go, Jen! Bye, bye, bye! Naka-video. Sakit na pa ba yung kalahati? Okay na kasi. Yung kalahati. Bakit po? Lukas ka pa. Go! Go! Kaya mo yan! Jen, tubig lang ang tingin, Jen, tapos takbang. Jen, slide mo lang yung ano mo. Slide mo lang. Slide, mag-angat! Slide! Slide! Slide ka lang. Galing na slide. Yun! Slide. Slide! Slide, Joy. Jen, Tulak mo yung rope, huwag mong hilahin. tulak. Go! Yan, tulak mo yung rope, tulak mo. Yan! Crossover pa, oh. Yeah! Yeah, you can do it. You can do it! Good job. Ay, galing! Bongga! Yes, Mika! Sleeper, Mika! Walang pressure eh. Ay, sleepers! Wow, ang galing, lumutang yung sleepers. Sakit niyan. Naku, mahirap pag ano, yung bugyog eh. Yes, Mika, you can do it. Stella, slide mo lang yung paa mo! Slide, boy, slide! Slide, Nick, slide! Hawakan mo yung paa! Nick, slide, Nick! Nick, slide, Nick! Wow! Pag ikaw nahulog. Magaling! Stella, slide! Sorry kayo! Show pala dito. Bilis! Go, Maris! Mo, bilis, bilis Ito lang! mo, girl! Huwag mo hilahin! Itulak mo! Para may benefit din yung yung sinelas mo. Slide ka talaga. Tulak! Yan, ganyan lang! Maris, ganyan lang! Malapit ka na, Jen. Wow! Yeah! Go! Go, girl! Guys, upo lang, guys! You can do it! May, urong. Ano tawag dito? Nika! Tabla! Tabla! Konti na lang! Tapos, ang challenge din. Wala na Go na! Ate Meg! Tabla! 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hindi, tabla na 1 minute. Siyempre, wala na tayong tatawid. Kuya, nahin lang kami. Hindi, kumpleto na si Tanjo, nalaglag. Nalaglag. Hindi na. 1 minute lang yun. Kuha ng ibang tao. Hindi. Good job! Ay, sorry. Ang galing ng saging. May penalty ba? Wala sinabi. Sabi! Wala sinabi. Pero mamaya after the mad call, walang pumunta dito Para may pao. Ay, sabi ko siya. With the crawling and the